lapen ke penap ako la keso pu hedi, alangli nangthan ma thanthe ma hedi. Subscribe tha de. So, ke don atum te Assam Boy hem abang hedi nangleng-etlo lapen abang e mane nanglitum aphan ta he nangpaklangpo. Kopi akam si ne ladak kevang ma, mate kopi apotlo ma pu ajat abang he. Lapen non si nangleng la, lapen hem si doi bom mo he si phone ai kuri lang le. So don atum te stay connect, apar nisi pen la comment section box ajo nangpidun abang do je Assam Boy aphan nangpaklang tha aphrang nangtum, ne chingki o mati. Ante non e kopi apotlo chingki ke de pu he lason he, a comment dopik an lasi, lasi kevanglo, lasi ahem a problem hedi dopik, laso ajoine si ne ta ladak kevanglo, lasi nangpaklangpo de. Kopi a problem ne abang mo last an nangthanpo de family ton te. De ho, stay connect angton ta. So, okay, don atum te non abang ke theklonglo bo. Assam Boy atum lapen hala a comment box along nangpibom mati neliphan, masi he non abang e kevanglo lapen a problem abang e mo last apor amo pen ta nangthan mati, last apor nangthanpo de family. Kardom lapen ade, RJ Dingko pen alangli channel along tame nelitum klangchitlo he pini ke. Lalo. Ning karonglo lapen ke non ke hedi alanglitum hem dampo lapen ke penap ako la keso pu hedi, alangli nangthan ma thanthe ma hedi, lapu aso la hedi, ingki kecho pujul pulo bo di. Chalo anta nangthan. Non ke hedi alanglitum hem non damji, anpar ke mo hadak ijo bak bedampo anpar ako adap vangthujui. Oh. Adap vangthujui pu ajatlo family. Oh. Amat nungve abang e hadak si kedopo anitum hem si. So family te stay connect. Non he apor ta hedi. Hai, dun tha tipi. Oh, hi, hello. Non hedi apor ta 5 bajipo. Oh, 5. Oh, 4:49, 5 bajipo lasi, asapso hello ulang mati. Itum hem pen la, alanglitum hem sitame hedi. Ho po, waste puta hedi ha, dong kahelo an lasi non ke paderde pin pen nelitum sitame mo bike au kidam au cinematic hai hai ke theklong ponbom pa hedi. Lalo, lalo, family. To, ante de ha, damnang de ha. Hai puno to. Hai. Yo, Waisong ta. Waisong. Waisong. Ye batan lo lagi. Aphu solok tho latum hedi, a problem dopik lasi lo. To, de don atum te damnang ho. Da, da. La super bike lo kedam lo non te. To de, non e alangli bike along, la vekpo anpare, alangli bike lo mati lasi vekpo anpare ni, itum abang e chitham ponpo pulo bo de. De, kalang lo bo. Kali excited do, pulam lo he. To tangte non ke hedi, alangli bike along nelitum bang kethom dak pen kahelo an ho de, alanglitum hem. Chithapdunpo. Koson ho, mistake de. To tangte don marlitum non abang ke hedi nelitum ha. Jo, lake nelitum hem lo mati. So don atum kedamlo de ho, non abang e. Da. Non an ha niti pi dolang jo. Thapthe lang. Jo. Chalo. Lang de ho, mo rung phak. Adim dolo ma. Adim ma ho. Oi, dola so. Dola han. Kali akeng abang o arum bikok tha. Waisong eder ma. Chethapdun tan ma. Hala akeng kebi adim do mati hadak. Dong ono. Choklo. Adim dolo. Choklo. De, choklo ma ke. Ha? Lang. Chethapi yo tame tipi de, chethapi yo tame. Chethapi yo na. O dak dukan along pasang tha de. Oh. Da. Jo, non abang ke kedampo pulo. Pine kam. Ha? Pine kam. Oh, asapso kam de chet mo nang hadak dukan along nangthanpo da. Oh, yes. Da. De. Yes, brother. Oh, bike amen ke super bike ha. Oh, super bike. Let's go to super bike. On the way. A few moments later. So, okay, don atum te hem nangleng-et jat-etlo. Non abang ke masi yo. Lapu. Saidu atum ta Karbi Assam Boy he. Lapen ho lapu abang e tipi lo. Lapen ma family kopipi ahan tong nungve kapachui ne ho de thang a chinine pin la. Yo. Non hala aru kaprek ahem tum. Ini dialogue men lilo family la ta. Don atum yo ante la lapu Saidu atum aphan sa pajun ba pulo. Non abang e. Jat ta pachodun mo ve yo. So don atum nungve ke Saidu atum aphan e. Na chicken ok yo kapachui pu ke. Chicken yo, theklonglo bo. Chicken. Saidu abang he, ok choche tong de. Labang e, phanang si lo bon pacho nangpo. Ok ta choche pu kare, jara ok ta choche tong de. Lasi lo. Non abang han chun si longlo, lapen non alom sonang la, chophan. La nitipi abang ke, han su tok lok de hala mo, ha chicken along aphan he. Lapen La ne tipi abang he dei, ahem ta ekdom klem o masi he, dak ta. Dak ta. Jo, klempik lagi. So, don atum, non abang ke, pu hem asor abang pulo tangte han hek lo. La ke yo chicken ke bo, atham hi non si kerong lang dei, lasi hala ang-oi abang ekdom tok pung e. Gorom, gorom. Gorom, gorom. Anpar he, family lapu la saidu abang pulo tangte ok ta choche tho. Mane chiklo jon bak dolo to la. Jara ok ta he dei choche det tho. Masi lahan abang ke yo. La alu pen bok bok han lo, kapachui. Lapen yo lapu bai song, lapu abang itipi. Dak ta ok do nangpaklang lelo dam ba he. Ave dei, ave la ok choche do. Non la. Hani no mu aku kaprek long dam kode chorong det bo. Yo, la puja ke kan lok lo. Pu saidu atum he, kopi akam si ladak netum hem an he kevang ma. Labang ke mo pena adap ra nangthan po dei ho. A problem e dosi latum vang lo he. Ladak netum hem an he. Masi mo pena adap ra nangthan po dei nanglitum ha. To ante stay connect dei ho, nungve mekjang po jat po mo penap tam po hadak abang he. Pen a problem e do abang ho pu ne tipi abang. The next day. So, hello, hello dei ho, angton aphan ta. Good morning. Good morning dei ho, yo. Netum ta saidu pen. Lapen ma family, yo. A problem ma la, hello. Yo. Lalo. Non lomso aphi nangthan po dei ho, mo nangthan pame po to. Dei, da. Paklang pame po, oh, parke. Dei. Tamang da. Dei. So, don atum te, ahormu abang he. Ane ready bom yo. Pu. Akehai abang ta lahai ahormu mane ready pi bom lo lapu itipi atum han jo. Lapen ma family, halomso aphi nangpaklang po dei ho, nangklang po. So, don atum yo, ahormu adovai abang selam lok lo, anpar lapen he dei, lapu yo, Assam boy ta, laso dovai abang kopi aphan si selam re lo ma pulo tangte he, aso angki cho to, lapu itipi abang he. Aso angki cho to masi lo, non abang ke lasi nangpaklang pon po dei family. Lapen yo, bai song ta. Lapen yo, ne abang lo pulo tangte. Non alomso aphi dei, pare nangpaklang pon et po, nanglitum aphan ta. Yo, lapu la saidu abang ta. A video chesut dun lok lo ta. Oh, mo la Maya channel along ta he dei, theklong et po dei. Assam Boy channel along theklong po la, Amol Singh family channel along theklong po family. Ne non abang e pilo amihi tong haladak anghor lo padam lo he. So don atum ante non abang he dei la amihi la anghor lo si kepapadam lo bo. Anpar mo he angki nangpapaklo aphan lo. Ari. Ke-ong chen ma pilo lagi. जोर लगा के काम। So then ma. Lason pen ne, lason. Lason pen ne, lason. Aso angki abang ke, so don atum. Lahai helo bon jo roko. So, okay, don atum jo. Amo la hor vanpi pulo. Aguruman lo. Kove bithi vanpi. La kove bithi nangne pu ke ante. So, don atum la, labang ke aguruman lo jo. Lapen ma lapu tipi abang kosonlo ne aphrang ateng ne. Te kosonlo tipi asapso chen ma. Oh. Amatsi adap abang hedi. Nipho ning tho laso, koson ne dapho he, angkiho ning tho la-ansi nangme-i jo dapho 5 days lapen nipho ke latum ta hedi vang nangronpo family. Lasi stay connect dei, nangpaklang ponbompo. Jo, a problem do latum he, lasi lo. Mane la a video ta hedi upload longledet titilo lasi. A problem do masi. Ha hem damthupo pu alo, non abang he. Lapen jo, lapu itipi atum ta, lapu Waisong atum. So, don atum te dam.